tempat yang paling sepi selain hati yang sudah remuk ditinggal pergi? Kamu tahu, satu-satunya orang yang mengerti cara mencintaiku adalah kamu. Kemudian, kamu memilih beranjak pergi. Seolah semua suasana hati yang pernah kita rasai tak lagi hal yang membuatmu peduli. Aku pernah mencoba mempertahankan. Aku bertahan sendirian. Begitu lama. Hingga aku lupa cara mencintai diriku sendiri. Aku terlalu jauh menjatuhkan diri kepada perasaan sayang kepadamu. Kamu yang dulu begitu pandai membuatku terbang tinggi. Hingga lupa bahwa yang diajak terbang terlalu tinggi bisa dijatuhkan untuk mati. Aku mencoba berkali-kali untuk memahami, namun tetap saja cinta itu kamu. Lama sudah waktu berlalu. Melupakanmu adalah perkara tersulit dalam hidupku. Kita yang dulu adalah kata yang selalu kusebut dengan bahagia. Meski sesekali duka datang menjadi pemanis kisah cinta. Sesuatu yang tidak pernah kubayangkan berakhir begini. Bagaimana mungkin secangkir kisah manis tiba-tiba terasa pahit menggerogoti hati. Namun itulah kenyataan. Terkadang kenyataan memang terlalu tidak masuk akal. Atau barangkali akalku yang tidak bisa menerima. Kamu tidak lagi menerima aku sebagai cinta. Berhari telah berganti. Bulan dan tahun juga ikut ambil bagian. Namun perasaan begitu sulit untuk ditaklukkan. Dia memilih kamu dan aku tidak bisa memilih untuk tidak rindu. Kubiarkan diriku tenggelam dalam hal-hal yang dulu kita banggakan. Meski aku sadar, semakin lama sendiri seperti ini, semakin banyak hal yang tidak bisa kunikmati. Namun bukankah mencintaimu seperti ini juga bagian dari menikmati perasaan? Meski aku juga sulit untuk menjelaskan bagian mana yang membuat orang bahagia dalam menikmati perasaan yang penuh luka. Mungkin ini adalah cinta yang tak semestinya ada. Perasaan yang dulu begitu bahagia, kini menjelma luka yang tak terkira. Atau mencintaimu memang bukan hal yang seharusnya kulakukan dulu. Sebab setiap kali mengingatmu, rindu dan pilu menjelma menjadi satu. Aku butuh kamu, sementara cinta tidak betah membuat kita bertemu. Aku merindukanmu, sementara luka selalu saja mengingatkan bahwa kamu adalah masa lalu. Bagaimana aku bisa hidup tenang saat kamu dan semua hal yang kita sebutkan hangat masih saja betah pulang?